Zorqv yie tongx nimc taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ndau wuov, muoz-doic yietc zungv, liuz bun mbuo yietc zungv guangc deix dien ziangh tov, mbuo guangc dien ziangh hoc bieqc daaih caux jienv yie mbuo mangc gaax naaiv oc. Mangc yie gorngv dien naaiv liuz, tov mbuo yietc zungv gan jienv yie caux yie mangc gaax. Yie gorngv taux wuov mbuo Iu-Mienh weic haaix diuc yaac gorngv heuc Yauv, weic yaac maaih deix gorngv heuc Iu-Mienh norm dorngx naaiv, oix gorngv bun cing bun mengh norm dorngx bun mbuo yietc zungv tengx jienv muangx dangh naaiv oc. Tov mbuo guangc dien ziangh hoc daaih caux yie bieqc daaih mangc dangh naaiv oc. Liuz nyei naaiv mingh mbuo mangc gaax. Liuz loz-hnoi mbuo Iu-Mienh mv fingx, mbuo yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic aqv. Ndau wuov Janx-Kaeqv heuc mbuo zoux naaiv Yaux Zu naaiv. Yaux Zu nyei ziangh hoc naaic weic zuqc Janx-Kaeqv naaic ninh mv oix mbuo Iu-Mienh, mv oix Janx-Ba'miuh. Liuz mv oix Janx-Ba'miuh caux mbuo Iu-Mienh mv deix i fingx nor, ninh mbuo heuc mbuo mienh dongh norm mbuox Yaux Zu naaiv, heuc Janx-Ba'miuh zoux naaiv Miaux naaiv, Miaux Zu naaiv. Liuz mbuo biaux jienv cuotv gau taux Janx-Taiv deic-bung nor, heuc mbuo Janx-Taiv heuc Yauv, dongh norm mbuox naaiv Yauv naaiv, Ba'miuh heuc Mauv. Dongh mv deix i norm mbuox naaiv, mbuo mienh caux Janx-Ba'miuh naaiv yietc jauv duqv daaih. Janx-Kaeqv mv oix mbuo mv deix i fingx nor, zunc mbuo biaux cuotv Janx-Kaeqv deic-bung nyei ziangh hoc liuz aqv, nor bun mv deix i norm mbuox mbuo. Liuz zien-zien mbuo Iu-Mienh nyei mbuox naaic dongh naaiv. Iu-Mienh naaiv norm mbuox naaiv mbuo longc duqv ziex cin hnyangx aqv. Naaiv mbuo naaiv fingx naaiv Iu-Mienh longc duqv ziex cin hnyangx aqv. Ih zanc norm naaiv nor, Janx-Kaeqv heuc mbuo hnangv, naaiv mv zeiz mbuo nyei waac. Yaac naaiv ninh mbuo heuc doqc mbuo, heuc cunv mbuo hnangv. Mbuo mv fingx naaiv heuc Iu-Mienh. Janx-Ba'miuh naaiv ninh mbuo heuc cunv Ba'miuh heuc Miaux naaiv. Zien Ba'miuh naaic ninh mbuo heuc Hmongv. Heuc Hmongv naaiv ninh mbuo Ba'miuh hnangv nor heuc. Ba'miuh heuc naaiv Hmongv, mbuo mienh heuc Iu-Mienh naaiv dongh naaiv. Liuz taux naaiv deic-bung waaic faanv daaih naaiv, deic-bung mborqv jaax ziex hnyangx-gen nyei liuz mv duqv taaih baengh yietc dangh. Liuz aqv, zoux gau taux naaiv norm hnyangx naaiv, 1982 mv hnyangx. Liuz taux naaic mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo duqv bungx nqoi aqv. Mbuo duqv bungx nqoi daaih liuz nor, aengx daaih taux naaiv 2019 mv hnyangx aqv. Dongh mv douc naaiv mbuo Iu-Mienh duqv bungx nqoi, duqv baengh orn, mv zuqc Janx hoic mbuo, yaac mv zuqc Janx nyei, Janx-Kaeqv nyei ใต้บังคับ daaih kum mbuo hoic mbuo naaic mv zuqc aqv. Mbuo duqv bungx nqoi yaac mbuo Iu-Mienh duqv พัฒนา daaih. Yiem mbuo Iu-Mienh พัฒนา daaih mv douc naaiv 1982 mv hnyangx taux naaiv 2019 mv hnyangx naaiv mbuo Iu-Mienh พัฒนา daaih njien-youh baengh orn naaiv nor mbuo longc norm mbuox, norm mbuox Iu-Mienh naaiv. Iu-Mienh norm mbuox naaiv tong naaiv lungh ndiev da'faanh fingx mbuo Iu-Mienh yiem nyei dorngx naaic, norm mbuox naaiv da'janx daaih hiuv nzengc aqv. Janx yaac hiuv duqv mbuo mv fingx mienh heuc Iu-Mienh naaiv janx hiuv aqv. Ih zanc yiem Janx-Laauv deic-bung naaiv norm Iu-Mienh norm mbuox naaiv tong ndiev zoux jien zoux fouv janx zoux hlo deix nor zungv hiuv heuc norm mbuox bun mbuo Iu-Mienh naaiv daaih mbuo duqv daaih. Liuz yiem Janx-Taiv deic-bung mv baac daaih hiuv oix lamh nzengc aqv. Liuz zengc dongh yiem wuov jiex mbong zaangc yiem zuqc dorngx ndo nyei dorngx nor, ninh mbuo zaqc mv heuc naaiv, aengx heuc jienv naaiv Yauv nyei weic zuqc ninh yiem zuqc dorngx ndo daaih. Mbuo yiem mungv deix, yietc zungv njiec mungv, yiem mungv deix nor mbuo daaih longc mv norm aqv, Iu-Mienh dongh mv norm oc. Mienh muoz-doic aac, dongh mv norm oc. Liuz dongh naaiv Yauv norm naaiv maaih deix ninh yiem zuqc ndo daaih nor, maaih deix naaiv ninh mbuo yaac mv hiuv oc, yaac mv hiuv daaih nor, ninh hietv zuqc mv norm. Liuz yie oix gorngv cing mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv deix, mbuo yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv haaix ndau yaac se zeiz dongh mbuo zoux cing-jaa ziux duqv maaih fangx, nqaapv duqv maaih fangx hietv njiec ndau wuov YouTube fai Facebook nor, dongh mv norm nzaangc naaiv, deix i norm nzaangc naaiv, Yauv naaiv, tov mbuo mv dungx hietv njiec naaic. Hietv naaiv Iu-Mienh naaiv, dongh naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv hietv naaiv duqv janx yaac hiuv aqv. Ih zanc aqv, mbuo mienh naaiv duqv baengh orn, duqv njien-youh, duqv พัฒนา daaih naaiv, mv douc naaiv mbuo daaih longc naaiv Iu-Mienh mv norm aqv. Janx-Ba'miuh daaih longc ninh mbuo Hmongv mv norm, ninh mbuo Iu-Mienh daaih longc mv norm. Janx mv norm naaiv, Mauv naaiv, Miaux naaiv, Miaux caux Mauv naaiv ninh mbuo guangc mingh lauh aqv. Dongh naaiv 1980 mv hnyangx nzuonx nqaang wuov douc naaic ninh mbuo longc naaiv hnangv. Yiem naaic 1980 hnyangx daaih taux ih zanc, daaih taux mv hingv 2019 naaiv longc naaiv Hmongv hnangv oc. Se mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv, mbuo Iu-Mienh loz-hnoi naaic ninh mbuo heuc mv deix i norm mbuox bun jienv mbuo naaic weic zuqc ninh mbuo heuc cunv heuc doqc mbuo, mv oix mbuo mienh caux Janx-Ba'miuh yiem ninh deic-bung nor zunc mbuo cuotv naaiv heuc norm mbuox naaiv, ninh meiv jienv gorngv loz-hnoi naaic se meih gorngv doqc mienh baaux nzung lo haaix naaic, ninh meiv jienv gorngv daaih hnangv ndau mbuo baaux nzung eix wuov, mbuo oix gorngv mienh fai hnangv nor, fai mienh gorngv mbuo fai nor, ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh mbuo meiv jienv gorngv oc, meiv jienv gorngv nor, maaih deix mv hiuv duqv naaiv hnangv nor oc. Naaiv gorn-baengx hnangv nor, mbuo mv dungx longc naaic aqv. Tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv ni nor, mbuo longc dongh norm Iu-Mienh. Caux mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv yaac fih hnangv nyei, Jaav-Zei Guoqv mienh muoz-doic, mbuo hietv njiec mbuo nyei ndau wuov YouTube, Facebook nor mbuo hietv norm oc, Iu-Mienh naaiv hnangv nor hietv. Hnangv ih zanc yie fiev nor hnangv nor hietv naaiv zuqc aqv. Liuz zoux hnangv nor liuz bun mbuo fu'jueiv njiec nqaang nqa'haav hingv mbuo fun-faqv fu'jueiv ninh mbuo haih gorngv mbuo mienh waac zien, haih gorngv jauv. Se gorngv mbuo mv hietv zien nor, bun ninh mbuo lunx norm baan cuotv daaih nor, gorngv waac yaac mv zien, gorngv waac yaac mv jauh, gorngv waac yaac mv junh. Ih zanc zungv maaih camv haic maaih deix naaiv guangc gau mbuo mienh waac naaiv zoqc jienv njiec zungv mv maaih mienh waac benx aqv. Ih zanc mienh waac zungv mv maaih aqv. Maaih deix naaic nor fiev Iu-Mienh, naaic nor fiev Iu-Mienh nor, hnangv nor nor, yaac aengx zungv aengx mv junh aqv, zungv aengx jiez gorn zungv gorngv mv junh jienv mingh nor. Dieh hnoi fu'jueiv baan cuotv daaih gauh gorngv mv junh aqv. Tov mbuo yietc zungv fiev hnangv nor oc. Iu-Mienh hnangv nor gorngv daaih ninh jauh nyei, junh nyei. Liuz hnangv nor nor bun lunx wuov baan, bun nqa'haav baan mienh, bun hoz hingv fu'jueiv fun-faqv deix gorngv waac gorngv duqv junh gorngv duqv jauh. Mv zeiz ih zanc mbuo Iu-Mienh waac naaiv zoqc jienv njiec gengh oix lamh nzengc aqv. Ih zanc mbuo Iu-Mienh waac naaiv tov mbuo yietc zungv dongh hnyouv deix tengx jienv. Liuz mbuo yietc zungv aqv deix hietv longc nor mbuo longc mv norm oc. Tov muoz-doic yietc zungv tengx jienv mbuo hietv njiec Facebook fai ni, YouTube ni nor, mbuo nqaapv mienh zoux cing-jaa, nqaapv duqv fangx lo haaix, haaix nyungc maaih dorngx nzueic, mbuo hietv njiec nor gorngv hietv Iu-Mienh nor tov hietv hnangv nor oc. Tov mbuox mbuo yietc zungv yiem Jaav-Zei Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv oc, hnangv nor hietv nor. Yie nor zien aqv, gorngv daaih yietc jauh yietc mengh aqv. Laengz zingh camv oc. Yie gorngv daaih camv nyei, liuz maaih haaix norm dorngx gorngv daaih nziex mv horpc fai nor, tov yietc zungv mienh muoz-doic guangc zuiz bun yie oc. Yie oix hnangv nor gorngv, gorngv mengh gorngv cing bun mbuo Iu-Mienh gorngv waac haih zien, gorngv waac haih jauh, bun fu'jueiv fun-faqv hoz hingv haih gorngv waac zien jauh, hiuv duqv hnangv nor hnangv laaix. Yie gorngv se oix weic hnangv nor hnangv. Tov laengz zingh oc. Tov mbuo guangc zuiz bun yie, duqv haaix norm dorngx gorngv daaih haiz mv yaauc ni nor, tov mbuo guangc zuiz bun yie oc. Liuz ih hnoi nyei se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz dieh hnoi mangc gaax maaih hnyouv hnangv nor mbuo daaih aengx buangh jiex, aengx gorngv jiex. Laengz zingh mbuo duqv guangc ziangh hoc bieqc daaih caux yie mangc oc. Laengz zingh camv oc. Mbuo dongh mangc nyei mienh, liuz bun mbuo ndau wuov baengh orn, haengh wangc diuh diuc, bun mbuo zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh, dongh mbuo oix nyei diuh diuc, bun mbuo haih zoux duqv, haih zornc duqv oc. Laengz zingh camv, tov mbuo guangc jienv ziangh hoc caux yie mangc liuz, laengz zingh mbuo, bun mbuo baengh orn diuh diuc haengh wangc oc. Yie naaiv mingh bun mbuo maaih baengh orn nyuoqv se daaih gorngv nzengc njiec mbuo naaiv deix, mbuo daaih aengx buangh jiex oc. Laengz zingh camv oc, mienh muoz aac.